Y más de 20 familias fueron evacuadas de sus casas en la provincia de Córdoba, en Argentina, debido a incendios forestales que se registraron en el lugar y que alcanzaron zonas residenciales. Vecinos de esta área se han reunido junto a bomberos en un esfuerzo conjunto para frenar el avance de las llamas que amenaza con consumir cientos de hectáreas y que por lo pronto deja estas imágenes pues muy dramáticas. Llegó toda la casa, el fuego ya. Tenemos de los dos lados de la montaña encerrados por el fuego. Es muy feo lo que está pasando aquí.